ole voin October ni somni le pariat nilai ni kan lo thleng le ta Chhartea kania ka channel min thir saka min subscribe saktu song song te in hen alom thu ka seya la subscribe lo ten khong ai taka min lo subscribe saktu rin ka ngen bok cheu ani longkai district thu thar ber ber lo thel zel theinan notification bell kha ilo ngai poimo zel bok don ya voya hian covid-19 chungchanga longkai district din hun thar ber kan ngai thanga chubaka chon district chung thu thar dang omte karon tar lang bok don ani ole tuna chuan covid-19 chungchanga longkai district din hun thar lam ber hetiang hian lo ngai thla ila state pone tanga longkai district lo hole lo lut covid-19 shileng laka film thurthila government quarantine facility le home quarantine a khung ran mek le covid-19 positive enkol mek zat hi voin tlaidar nga thleng khan mi somli le panga anni voina khan state pone tangin mi panga lo thlen bela tourist lo cha mi pali le home quarantine in pakhat ta ania center enkol lai anom hun chung zo to le result negative mi pasari lo chatangin pathum le medical quarter chatangin pali chuatir an bok ane longkai district a swab sample lak ZMC a RT-PCR test tura thon phei sample sangkha jathum somthum le panga athling to a hemi baka hian district hospital longkai a hian thunet mangin sample zanga somsari paruk le rapid antigen test mangin sample sangkhat somko le panga endik ani to a tundin huna positive case hi somko le panni mu chu ato nin enkol dam mi somret le pali anam to a enkol lai mi som mi pa pathum le mi chia pasari tuna hian longkai covid care center da ania doctor tele thok tu ten an hiselna din mun an vil renga tuna hian ngai tom anom hri lo ani tuna longkai district quarantine din mun hetiang hi ani tourist lo cha hian mi pariat anom meka medical quarter sa hian mi panni anom meka PWDIB a hian mi panga tuna hian anom mek boka covid care center a hian positive case vek mi som tuna hian an oma heng government quarantine facility a enkol mek te hi somni le panga ni in anni baka hian in lama in khong sang home quarantine kan tia kha mi somni anom mek bok ani tichuan tun din phuna hian longkai district chunga covid-19 hileng mek awanga khung ran hun mang mek te hi mi somli le panga anni tuna chuan he hileng mek adar zel lo na le midang an lo him theina tur chuan keimani theu hi kan poimo ta kan inven uluka mithiam ten an soi angin mask vo hi ngai poimo masak per tur ani kutsil ulukte an sanitizer man uarte midang hlata om social distancing ngai poimo te khulaya chul chhak mai lo te a chul to pani lo chuan pon lama chu mai lo heng te hi tun ma jong aya kan ti nge angai ta nu chui jong ol samnan VLTF le health department lam na tho ti boy tu ni lo turin in bo sa ila he fileng mek hi adar zui zel lo nan ti thei kan he ni ti ferangin nasale zualin tran ila thar tang u tin kanin som ani ke tu te he ka channel hi min like saka min subscribe saka notification bell min lo ha saktorin karon ngen che ani Mizoram punga thole ni October ni somni atanga November ni kwa inkar chunga covid-19 laka inven na in kai foina dan sang khauzo ka leko tura covid-19 no tolerance fortnight ruam han chu longkai district chunga po khau taka kal chho pui ania nimin thole ni ate khan dan po chiami za samthum man ania heka tanga an poisa choi tir tling khom hi cheng sing khat sang thum jare somnga ani dan po chiaman te hi atam ber chu wan tlang muna mai tomna mak vo thalo ania midang dena in hai chillo social distancing tura sarkar thupek le covid-19 laka himna tura sarkar ro manna dang bo chiat wanga choitir anom bok
state sarkar thupe kangin longta DC rom hanai sarkar office sang thoktu jazela somthum chu he fortnight chung hian COVID-19 kai noya dan lek ko tu te tranpui turin anin peya chumi atang chuan longtai khopui veng sang chu bial panga a thenin mopur tu COVID-19 executive duty siam ania heiba ka hian longtai district police ten an dan pa ngai in COVID-19 kai noya dan lek ko kal pui chun zomin mi puin dan an zoma COVID-19 laka an hin theinan bei pui thak chhomek ani bok District Disaster Management Authority chuan COVID-19 chungchang mi puin an hriat chian le zual theinan zirtir na thuziak banner le poster engemaza siamin khopui chung mun sang tar ania sarkar rom phanna omsa angin thole ni atang khan sarkar office sang ten COVID-19 laka film khurna tur kong sang te poster siamin an office building an tar hlom ani sarkar na thokten COVID-19 laka himna na khosak phung duam zom tura intiamin zan andolan pledge an la hlomma limin khan longkai DC office a pledge la in report hi mi somli le pakhat anom to ani voin lama duty report hi he thubo saila hian khriat alani lova chuwangin karon tar lang thei talo ani voin khan MNF Thalai Pol District Headquarters longkai le MNF Women Front longkai ten LADC a puti jakunga kai shoi sarkar chu member nga tok lo ani wangin CEM atanga bang tur anorna poster thanem tak antara poster campaign nei ma hian namruna inkhom toy nei nin he huna hian MNF Thalai Pol president Puelvis Lalthang zola chuan puti jakunga CEM kai shoi hian lai autonomous district council constitution conduct and business rules 21/2 a executive committee chu legislature party lian beraten majority an nei thei chuan sarkar an siam turani ti chu an bo chhia ni in soya tuna hian MDC pakua chau nein district council a ro rena akalpui chu poi ati thule lairam mi puite zalo na le democracy palsut na ani tin soya MNYF president Puelvis chuan a soizel na BJP te hian sarkar na siam tur khop MDC an nei lo thu soilangin heti chunga ro rena do kan ala lualum tlat mai hi ramle nam mangai na ni lovin mani ham thatna tur chongai to mi ani tia soin majority po nei lo sarkar hian kan ram an throizel arim to lo awangin puti jakunga CM le athopui te hi MNF Thalai te chuan arang theyang berabang turin kan nge nani atia hete chungpo ani na akal san lo ani chuan kan ramle nam ta na ro re na in pui min pek chu azom theina turin atulang zelin MNYF chuan ma kan la sel don ani tin soibok tuna hian lai autonomous district council a hetiang hi MDC an nei dan ania BJP hian pakwa an neya MNF party hian somle panni nein INC hian paruk an nei boka hemi ba ka hian independent pakhat ambok ani eng party mai in sarkar na an siam theilo awangin MNYF te hian puti jakong le athopui te chu bang turin an phut ani lai autonomous district council a hian MDC seat samni le panga auma rorel na nei tur party ten MDC somle pathum an nei angaya tundin huna hian MDC nga ber MNF hian somle panni nein eng party ma hian sarkar na siam thei party mala anom si lo ani poster tar campaign nei ani ma a program toy hun an man na hian polar ram lian ko ni president MNF district headquarters longklai le polar za oma chinja treasurer MNF district headquarters longklai ten man puin thalai kalkhom ten hena fuina thu an sai ani voin khan longklai district consultative committee district level review committee le district level security committee chu an chairman longklai DC Dr. Andrew H. Vanlal Dikahovin DC conference hall an thu khoma he thut khoma hian lead bank manager Piral Lupui le nabat lungleya DDM pu evanti mansong baka bank sang le line department ai ote he huna hian an tel ani
longtai DC chuan longtai district in ma son theinan bank le line department te an tran ruala thatakan tho ho apoimo ti asaya bank lam chu mi puisum khol an don rualin loan pek chu lama po in kha da lova tran la zel turin acha bank kal tanga sum chavel chu district mi puiten an chhor thei dan tur ngai poimo ber tur ani thu asoi lang bok he huna hian kum sang ni le som ni January atanga June tha fourth quarters le first quarter sang hi som ni atanga som ni le pakhat chunga longtai district bank sang sang te na tho thirlet nin ma chop an nei le malak zui zel dan tur te soi ho ania bank le mi puisum von himna security lam te po poisa leng vel currency management an remittance chungchang te khole tuite ham thatna na sarkar lai pi ro man na sang sang PMAY housing for all women self help group ten loan chi sang sang an lak thei dan te le social security scheme lama teng malak dan te soi ho ani bok he thut khoma hian poisa thir abiakin cheng som thir man a harsat chungchang le dorkai ten an don du lo thin chungchanga harsat na sutkian dan tur soi ho ania cheng som thir chu sarkar man thei tura siam chu ania wangin don le man a hlop om lo thu he huna hian tarlan ania poisa thir chu mi puileng wak atana ti nima se beng lampon a theyang anga dongzel turin hriatir anni bok ani he thut khoma hian mi harsa jok tele kutna thok tu ten hena tam theyang ber sum puk tir loan pek a chumi manga an din mun choi kan chu DCC in atum ber ani thu tarlan ania agriculture kai noi loan pek chu atam jok theinan line department le beng lamten chan la sela ti seilan ani boka hei ba ka hian zirna kai noi le mi pui ham thatna sang sang puanzar konga po beng le line department ten chan le zual sela mi puin loan lak thei le sarkar ro man na sang sang an hriat theinan COVID-19 laka himna na sarkar in kai suaina siam bo chasi lovin financial literacy camp atam theyang ber bo sai tum ni sela antibok ani he huna hian longtai district chunga beng sang sang ten kum sang ni som ni atanga sang ni som ni le pakhat chunga loan an pek chhuat tur zat target tukna annual credit plan 2020 to 2021 chu chairman longtai borsap chuan atlang zar ngal ani Lai Autonomous District Council LADCA member of District Council in than pui sang ni som ni ani tur bo sai tur atana mo purna sang sang nodal officer tura ruat ta chu voin khan longtai district conference hall district election officer Dr. Andrew H. Vanal dika hovin an thoma DC Dr. Andrew H. Vanal dika chuan in khan monom le fel fai tak om theinan nodal officer te puimo zia soin an mo purna theu te thataka len chuak turin acha nodal officer te ti tur sang sang a soi fi abaka thil tur sang sang te soi ho zui ani LADCA MDC in khan pui sang hi sam ni hi puan la ni chi aloma sela in bo saina akal chhomek zela October ni som le pakwa sang hi som ni khan draft electoral roll ti chu to nin siam rem ngai sang sang siam rem ani nuwa he in khan puya ta na man tur final electoral roll chu nak tu October ni som ni le pakwa khian tlang zar tura ro man ani tu ta he ka channel hi min like saka min subscribe saka notification bell melo na saktorin parang yan che ani LADC noya disaster management and rehabilitation chuan tunlai hian banner campaign nein COVID-19 laka inven na thuzek sang sang te antar chuaka Lai Autonomous District Council noya DMNR Department and Nodal Officer pu thatluna chinja malak nain COVID-19 laka mi puite himna turle ti lo tur te thuzek chu longtai ko pui chung mun sang sanga antar me ka mun lun lai bazar seta tele office sang sanga te le mi pui pun tamna laya te poster hian tar ani puthatluna chuan hunram chang ma sabera thingtang lam kho engam zata hetiang thuzek hi tar ani tur thu asaya tondin huna longtai district po community spread athen me ka wangin mi puya injurtin atam theyang ber kanin pe ka thul ta hle ani atibok LADC sarkar a chuan athei anga tam mi puite a zirtirna kalpui DMNR hian atumbok ani DMNR department hian banner campaign hi kumin August ha tangkhan an local pui to a athei anga tam
Longklai district chunga korang sanga te po tar chun som zel an latum ani